A continuación vamos a analizar cómo es que funciona un avión, por qué vuela un avión. Sabemos que un avión posee un par de alas que se encuentran ubicadas a los costados del fuselaje y estas alas tienen un perfil muy particular. La parte de abajo del ala es plana, mientras que la parte superior del ala tiene una curvatura. Sería algo así como un perfil de gota cortado al medio. Tenemos una parte frontal, el borde de ataque, que tiene una curvatura y esa curvatura se va extendiendo hacia la parte posterior del ala de esta manera. De modo tal que vamos a tener en la parte superior del ala una superficie que la vamos a llamar A sub S, o sea, el área de la superficie superior del ala, y de igual manera en la parte inferior del ala tendremos la superficie que esta ala eh, está ocupando. La vamos a llamar el área inferior. Una hipótesis que vamos a hacer es que el área de la superficie superior del ala es prácticamente la misma que el área de la parte inferior del ala. La otra gran hipótesis que estamos haciendo es que el ancho del ala es pequeño, es despreciable. Por lo tanto, si tomamos un sistema de referencia, la altura a la cual se encuentra la parte superior del ala es prácticamente la misma que la altura a la cual se encuentra la parte inferior del ala, que es esta hipótesis que estamos haciendo aquí. Esto implica asumir que el ala es de espesor despreciable, una ala fina. Y la hipótesis, la más importante, es que efectivamente el aire que fluye por la parte superior del ala lo hace a mayor velocidad que en la parte inferior. Y esto es relativamente simple de entender. Si tenemos dos moléculas de aire y estas moléculas llegan al borde de ataque del ala, una irá por la parte superior y la otra por la parte inferior. Puesto que estamos suponiendo continuidad, o sea que la densidad del aire permanece constante, no puede haber vacíos, si vienen juntas, al llegar al borde de ataque del ala, deberán salir por el borde de fuga del ala juntas. Esto significa que aquellas moléculas, aquella porción de aire que viaje por debajo del ala, tendrá que recorrer una cierta distancia, el ancho mismo del ala. Mientras que el aire que viaja por la parte superior, dada la curvatura que tiene el ala, deberá hacerlo con mayor velocidad, puesto que sabemos que velocidad es desplazamiento sobre tiempo. Si tiene que recorrer un mayor desplazamiento en el mismo tiempo, deberá hacerlo necesariamente con mayor velocidad. Por lo tanto, esta es una importantísima suposición de la cual partimos. La velocidad del aire en la parte superior del ala es mayor que en la parte inferior. Muy bien, lo que vamos a hacer es aplicar Bernoulli a la parte inferior y a la parte superior del ala. Entonces, vamos a tener una presión absoluta en la parte inferior, más el término de la presión estática en la parte inferior del aire. Esta densidad es la densidad del aire, que es el fluido que se desplaza, más un término que tiene que ver con la parte dinámica, la presión dinámica del aire por estar moviéndose a una velocidad VI por debajo del ala. Puesto que Bernoulli nos dice que esta suma de tres términos debe dar siempre el mismo valor, en la parte superior del ala vamos a tener la presión en la parte superior, más el término correspondiente a la presión estática, más un medio de la densidad por la velocidad en la parte superior del ala al cuadrado. Puesto que estamos asumiendo que la altura a la cual se encuentra la parte superior del ala es prácticamente la misma que la altura a la cual se encuentra la parte inferior, estamos diciendo que son prácticamente la misma cosa, estos dos términos se cancelan. Entonces, ahora sí, nos va a quedar que la presión en la parte inferior menos la presión en la parte superior, ¿a qué va a ser igual? A un medio de la densidad del aire por la velocidad en la parte superior al cuadrado menos la velocidad en la parte inferior al cuadrado.
puesto que efectivamente por continuidad la velocidad en la parte superior es mayor que la velocidad en la parte inferior, entonces esta diferencia de cuadrados va a ser un número positivo. La densidad es positiva, un medio es positivo, quiere decir que toda esta cuenta, todo este segundo miembro de esta igualdad será un número positivo. Con lo cual podemos afirmar que la presión en la parte inferior menos la presión en la parte superior será un número positivo. Con lo cual, y llegamos finalmente a que la presión en la parte inferior es mayor que la presión en la parte superior. Y este es un gran resultado. Por esto es que vuela el avión. Por la forma, por la geometría que tiene el ala del avión, se produce una diferencia de presión entre la parte inferior y la parte superior del ala. En la parte superior, que es donde el aire fluye a gran velocidad, la presión es menor que en la parte inferior del ala. ¿Y por qué vuela el avión? Y porque estas presiones van a generar fuerzas. Por definición, sabíamos que presión es igual a fuerza sobre área. Por lo tanto, nosotros podemos decir que la presión inferior estará produciendo una fuerza que se aplica sobre la parte inferior del ala, aplicada sobre el área de la parte inferior del ala. Y de manera similar, la presión en la parte superior del ala se debe a que hay una fuerza que se está ejerciendo sobre la parte superior del ala aplicada sobre el área que tiene el ala en la parte superior. Entonces, con esto estamos diciendo que si estas expresiones, tanto esta como esta, las reemplazamos en esta desigualdad que obtuvimos previamente, nos queda que presión será la fuerza en la parte inferior dividido el área de la parte inferior menos la fuerza de la parte superior sobre el área de la parte superior tiene que ser un número mayor que 0. Pero como las áreas partimos de esta hipótesis, las áreas son prácticamente lo mismo, de aquí puedo sacar factor común las áreas y quedarme finalmente que la fuerza que recibe el ala desde la parte inferior será menos la fuerza que se recibe el ala por la parte superior es un número mayor que 0, con lo cual finalmente llegamos al resultado que ya habíamos anticipado y es la razón por la cual el avión vuela. En la parte inferior del ala, si este es el perfil de ala, lo que estamos diciendo es que la parte inferior del ala recibe una fuerza, que será la fuerza inferior, y en la parte superior tendremos la fuerza que ejerce el aire sobre la parte superior. Y esta desigualdad nos está diciendo que la fuerza que el aire ejerce sobre el ala hacia arriba, o sea, sobre la cara inferior, es mayor que la fuerza que recibe la parte superior del ala debido al movimiento del aire. Entonces tenemos una fuerza neta que se llama fuerza ascensional que apunta hacia arriba. Y es por esto que el avión puede volar.